Правительство ӗҫне депутатсем хак параҫҫӗ. Саккун йӗркипе Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ҫулталӑкри ӗҫ-хӗлне Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче пӑхса тухаҫҫӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев черетлӗ сессире сӑмах каларӗ. 2020-мӗш ҫулта правительство тунӑ ҫитӗнӳсемпе тата пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ ӗҫсемпе тӗплӗн паллаштарчӗ. Республика бюджетне епле пурнӑҫлани экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫ еплерех аталанса пынине яр уҫҫӑн кӑтартать. Пӗлтӗрхи хыснана 99 процент таран тултарнӑ. Ӗҫе кӗртсе ӗлкӗреймен укҫа-тенкӗ те юлнӑ, 3 миллиард тенкӗ ытла. Вӑл ҫухалман, ӑна кӑҫала куҫарма май килнӗ. Халӗ ҫав нухратпа троллейбуссем туянаҫҫӗ, каяшран тасатмалли тытӑма ҫӗнетеҫҫӗ, шкулсемпе ача сачӗсем тума усӑ кураҫҫӗ. Тӗпрен илсен пӗлтӗрхи бюджетри укҫа-тенкӗн пысӑк пайӗ социаллӑ ыйтусене татса пама кайнӑ. 7 ача сачӗ хута янӑ, 2 шкул, 3 ял клубӗ ҫӗкленӗ, 8 фельдшерпа акушер пункчӗ уҫнӑ. Пӗлтерӗшлӗ объектсен шутне ҫавӑн пекех регионти хоккей центрне кӗртмелле, халӑх ҫӳрекен вырӑнсене хӑтлӑх кӗртнине, ҫӗнӗрен хывнӑ тата юсанӑ ҫулсене. Вӗсенчен нумайӑшне наци проекчӗсем пулӑшнипе тума май килнӗ. Пурӗ ҫак тӗллевпе 11 миллиард тенкӗ усӑ курнӑ. Кӑшӑллӑ вируспа кӗрешес ӗҫ малти вырӑнта тӑнӑ. Кунта сывлӑх сыхлавӗ кӑна мар, ытти нумай ен те кӗрет. Калӑпӑр, пандеми тапхӑрӗнче уйрӑм ҫынсене, вӗсен тупӑшне тата кил-йышри лару-тӑрӑвне кура укҫан пулӑшни те, пӗрлешӳсене, усламҫӑсене, харпӑр хӑй тӗллӗн ӗҫлекенсене налук тӳлессинчен ҫӑмӑллӑхсем пани те кӗрет. Правительство хӑй ҫине хушма яваплӑх та нумай тиенӗ иртнӗ ҫулта. Темиҫе ҫул ӳстермен хыҫҫӑн тӗрлӗ пособисен виҫине пысӑклатнӑ, ача амӑшӗн капиталне ӳстернӗ, 7 ҫула ҫитмен пепке ҫитӗнтерекенсене хушма укҫа пама пуҫланӑ, шкул ҫулӗнчи ачасене вӗренӳ ҫулне хатӗрленме укҫан пулӑшнӑ. Пӗлтӗр пирӗн республикӑна ҫӗнӗ вӑйпа аталантарма май паракан ятарлӑ программа йышӑнни пирки те каларӗ Олег Николаев. Ял хуҫалӑхӗнче иртнӗ ҫулта халиччен пулман пысӑк тухӑҫ туса илнӗ. Пӗр тапхӑр чакнӑ хыҫҫӑн промышленность пӗрлешӗвӗсем туса кӑларакан тавар калӑпӑшӗ те ӳсме пуҫланӑ. Чи пӗлтерӗшли вара ҫынсем хӑйсем те пуҫаруллӑ, хастар пулни. Халӑха питӗ пӗрлештерекен япаласем, тӗрлӗ енлӗ мероприятисем халӑх хӑйсен инициативипе туса пыни. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫак ӗҫе малалла та тӑсса пырсассӑн эпир, паллах, нумай йывӑр ӗҫсене ҫӑмӑллӑнрах тума пултарӑпӑр. Унсӑр пуҫне паянхи кун эпир пирӗн республикӑн Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думинче тата Совет Федерацийӗнче ӗҫлекенсемпе питӗ тачӑн ӗҫлесе пыратпӑр. Калаҫса татӑлнӑ тенпе кашни уйӑхра ҫак пӗрле ӗҫленӗ ӗҫӗн результачӗсене тӗпчесе, мӗн тума пултарнине палӑртса тата малалла мӗнле ӗҫлемеллине палӑртса тӑрса ӗнтӗ эпир тата нумайрах ҫак ӗҫе вот усӑллӑ тӑвасшӑн. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн должноҫне йышӑннипе пӗрлех Олег Николаев малашне те республика Правительствин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене те пурнӑҫласа пырӗ. Кун пирки те каларӗ вӑл паян Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче. Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, республика Правительстви тухӑҫлӑ ӗҫлетӗр тесен документсем алӑран алла ытлашши куҫмалла ан пултӑр тесен хӑш-пӗр должноҫсене пӗрлештермелле. Кун пек тӳре-шаран яваплӑхӗ те, ӗҫ пахалӑхӗ те ӳсет. Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 48-мӗш сессийӗнче ытти ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. Депутатсем вӑрҫӑ ачисене хушма пулӑшу майӗсемпе тивӗҫтересси, ачасене паракан социаллӑ пулӑшу майӗсене вӑйлатасси ҫинчен калакан саккунсене ҫӗнӗлӗхсем кӗртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Татьяна Волкова, Андрей Шоклев.